den sintonia di Dutch Caribbean TV. Un felis mainta! Bon bini un bia mas den Awe, awe djamars ocho di september 2020. Mi ke kuminsa dia di awe felisita tur esnan ku ta di festa, espesialmente Lea. Un pabien Lea, un brasa fuerte for di akinan di nos tur di parti di Awe pa abo. Spera bo pasa un dushi dia i tur otro tambe ku ta kumpli aña awe. Saka e mihó for di e dia di awe i tur e otro dianan ku Dios ta permití bo biba i eksperensiá tur loke E a krea pa nos pa disfrutá di dje. Manera mi a indiká, awe ta djamars ocho di sèptèmber i un bia mas nos a prepará un programa sumamente interesante pa nos por ban kompartí ku bo i mi ke gradisí tur persona ku di tur parti di mundu literalmente ta mandando nan feedbacknan pa ku e programa. Nos ta hasié ku hopi amor, love pa bo, pa asina nos por kompartí un ora tur mejinta di ocho or pa nuebe or den awe akinan for di Dutch Caribbean TV òf riba diferente otro plataformanan ku bo ta sigui nos. Kòrda follow nos, like nos riba nos Instagram page Awe Bonaire i sigui tambe e página di Instagram di Dutch Caribbean TV i tambe Facebook página di Dutch Caribbean TV pa asina bo por keda up to date di tur loke ku nos ta hasi patras di kámara i asta ora bo no sa kiko nos ta hasiendo. Des sigui nos pa bo keda up to date pa esei. Si bo tin algu interesante ku bo ke kompartí ku nos, manda nos un email via awebonair at gmail dot com. Anto mi sa hopi ta puntra tur dia si gnei kiko ta bo tópiko. Bo sa, awe ta dia internashonal di literatura. Anto ku nos invitadonan ku nos bai kòmbersá mas aki ratu, mi di no tin un mihó dia pa nos a invitá nos invitadonan ku ta di Fundashon Forma riba Dia Internashonal di Literatura. Promé ku nos renta den nos tópiko di awe, lo ta importante pa nos ban papia un ratu òf pa nos ban skucha e historia di literatura. Dikon ta asina importante pa mundu para ketu i selebrá un Dia Internashonal di Literatura? Ban chèk e video ku mi. Literature is the study of human communication. It deals, of course, with great writers, from Shakespeare to Cervantes, Jane Austen to James Joyce. And it deals with texts, Greek plays, romantic poems, Gothic novels set in gloomy castles. But it's also about more than that. Literature offers access to vibrant forms of expression and asks us to embrace new ways of thinking about the world. It shows us how to read critically, even asking why we read and write at all. Above all, it explores how we communicate ideas and why. So, for a student of literature, all forms of communication are considered texts and can become the focus of critical inquiry. Rap lyrics, the language of advertisements, our favorite films, stories, poems, diaries, letters, even our constantly updated statuses on social media platforms. All are products of the urge to share ideas and experiences. And each offers its own insights into the ways that we, as humans, see the world. So, to study literature is to open a gateway to understanding complex values and preoccupations of individuals, small communities, and even whole societies. It helps us to imagine what it is like to be someone else and to live a better, more exciting, or simply different life in our own minds. Because literature is complex, though, we need to decode it. And at the turn of the 19th century, writers themselves began to experiment with new ways of looking at the written word. Modern literary criticism was born as romantics such as William Wordsworth sought to define poetry. In his preface to Lyrical Ballads, Wordsworth explored the relationship between the poetry and the poet, rather than the reader. He asked what sort of language poets should use and how their words are interpreted by human minds. 100 years later, criticism had moved beyond the page. New schools of thought emerged that sought to understand the historical and cultural backgrounds from which literature emerged. Contexts began to change as well. Marxist literary critics such as Terry Eagleton argued that literature is not independent of its time and culture, but rather a product of it. Other thinkers focused on identity, looking at the ways in which an author's sense of self is produced by society's dominant ideologies. In Signs Taken for Wonders, the critic Homi K. Bhabha outlined the pervasive influence of colonial concepts in post-colonial texts, while suggesting, paradoxically, that their appropriation by formerly colonized subjects brought with it the power to subvert them. Feminist critics, such as Simone de Beauvoir, who proposed that one is not born, but rather becomes a woman, and Judith Butler have subjected our ideas of gender to fresh scrutiny. Butler's Gender Trouble agrees that identities are not fixed at birth and sees them as performed responses to culture and society. From the 1960s, fresh generations of critics were turning their attention away from the creators of texts. These post-structuralists looked beyond authorial intent to focus on interpretation. And while Roland Barthes was announcing the death of the author and the birth of the reader, Michel Foucault proposed in his Archaeology of Knowledge that there is no single right reading of a text. For both critics, it was the multiple, often conflicting interpretations the text produced that mattered. Not least because, read in this way, literature questions apparently universal truths, even the idea of truth itself. Literary criticism challenges the ways we think about the world and how it should be ordered. It helps us understand who we are and how we are. Pues nos tur por mira e evolushon di literatura pa último 200 aña. Ta importante pa nos para ketu ku ora nos tende e palabra literatura, nos ta pensa mesora por ta riba Shakespeare òf otro eskritor famoso, pero nos ta para ketu ku nos tambe tur dia ta parti di literatura i kon importante literatura ta pa nos bida diario. Ah, ma nos por skucha hasta bo mensahe nan ku bo ta manda via WhatsApp òf e post nan ku bo ta pone tur dia riba bo Facebook, Instagram, riba bo página nan sosial, ta parti literatura, paso simplemente literatura ta e manera ku nos ta komuniká. Awor, ami mes ta un persona ku no gusta lesa, pero un dicho a motivá mi hopi i ku mi ta obligá mi mes pa tur luna mi lesa maske ta un buki, minimalmente un buki. Anto e dicho ta bisa: si bo no ta lesa, bo ta biba un bida. Pero si bo ta lesa, bo por biba 100 bida. I dikon el a motivá mi, paso ora bo bai sinta pensa, tur informashon ku ta importante ta skibí. No, tur loke nos papia, ora nos tin un afspraak ku otro, nos ta, bo por manda mi un notifikashon via calendar òf nos por pone esaki via mail pa nos tur dos ta na altura, pa nos no lubidá. Dus meskos, den buki, bo ta haña informashon ku normalmente lo bo no por haña. Awor mi sa, dentro di bisa, pero si nee, nos ta biba den un mundu digitalisá, awor aki no mester buki mas, weer mi tin ku bisa, no, por tantu nos no tin buki hard copy, pero nos tin buki digital sí. Anto, importante ta pa nos motivá nos mes pa nos kuminsá lesa. Un hende ku ta lesa por forma su propio opinion hopi mas fuerte. Un hende ku gusta lesa konosé su mes mas mihó. I e motibu di kon ta paso e ta biba mas ku un bida so. Ora bo lesa un buki di, por ehèmpel, Gabriel García Márquez, 100 años de soledad, bo ta Bo ta kuminsá evaluá bo mes ora bo lesa bukinan di Shakespeare. Por ta bo ta un hende masha poétiko, anto bo ta lesa bukinan, anto bo ta bo ta haña otro mira. Asta kisas ora bo ta lesa e Beibel. Dus tur buki ku bo lesa ta yuda bo forma bo mes. I kada bes ku bo forma bo mes, e ta nifiká ku bo ta bai konosé bo mes un tiki mas mihó. I dor di konosé bo mes mas mihó, bo ta forma bo propio opinion tambe mas mihó. Loke a pone nos produkshon para ketu riba e tópiko di awe ta ku 22% di nos poblashon na Boneiru ta alfabétiko. Esei ta nifiká sea nan no por lesa i skibi òf nan no ta lesa i skibi komprondé esaki bon. Anto e ta pone mi pensa e ta kasi un kuart di nos poblashon. Dus e ta hopi. Paso ora ban kuminsá komuniká ku bo, ora gobièrnu tin ku komuniká ku bo, ora dòkter tin ku duna bo resultado, tur eseinan ta bin por eskrito. Anto si bo no ta komprondé òf si e spliká bo anto despues bo no por lesa bèk pa bo mes kòrda kiko e ta, e por ta asta un peliger. Anto por ta pa nos ku ta ku tene fásil ku lesa ku skibi pa nos ta algu masha normal, e ta pasa voorbij ku pa otronan e ta e ta tuma hopi mas tantu tempu, e ta eksigí hopi sakrifisio. Anto no paso por ta nan no ta kapta e lié, pero simplemente paso por ta bida no a permití nan hasi esaki na un edat mas hóben. Anto mi ta kere e trabou ku Forma ta hasi i ku Djis aki rat nos ta bai kòmbersá ku nan tambe riba e tópiko aki ta hopi importante. Pero nos komo komunidat, spesífikamente riba e Dia Internashonal di Literatura aki, nos tin ku para ketu pasobra e porsentahe di 22% aki nos tin ku bai bah'é. I mi ta kere e no ta responsabilidat di Fundashon Forma so, pero e ta un responsabilidat di nos tur komo pueblo. Paso, si mi ta komuniká ku un persona ku e mensahe no ta yega kla serka dje, i segun ami, ami a komunik'é korektamente, ta nifiká ku ta bai tin mal komprondementu. I ora yega mal komprondementu ta nifiká ku loke ami a trese serka dje no a yega bon, pues loke ami ta bai risibí bèk tampoko no ta e loke ami a spera. Anto pa evitá esaki nos tin ku bai motivá, kuminsá ku nos mes, mas. E parti di lesamentu paso sigur nos, ami sigur ta bisa esei, no ta un kos ku mi ta hasi ku smak, pero ta un kos ku mi a siña, ku mi a disipliná mi mes pa hasi sí. Anto, mas chikitu nos siña nos muchanan, nos hóbennan, pa nos en bes di nos kue e telefòn kada be, anto sinta diesinku, mei ora, tres, kuater ora ta hunga wega òf ta scroll riba Facebook, Instagram, Tur e tipo di plataformanan digital sosial ku tin, nos kue 15 minüt. Kuminsá ku 15 minüt. Tur dia, lesa un página for di un buki. Òf djis pone bo timer anto lesa e 15 minüt. Bo ta bai mira kon bo vokabulario ta bai amplia, pasobra bo ta bai lesa palabranan ku bo no sa kiko nan ta nifiká, bo ta bai buska e signifikado, anto despues bo ta bai kuminsá usa e palabra aki. Ora bo kuminsá usa e palabranan i bo ta siña kosnan nobo, abo ta bai bira un hende mas sigur den bo mes. Mi a gusta e lema ku Fundashon Forma tin pa e siman di alfabetisashon aki, Mi ke, mi por, no duda. Anto mi ta kere e no ta konta solamente pa e siman di alfabetisashon, e ta konta pa tur dia di nos bida, pero pa nos kada un tambe. Mi ke, mi por, no duda. Mi ke lesa, mi por lesa i mi no ta duda pa bai lesa. Whatever ku abo ke hasi, mi por ka, mi ke kana, mi por kana i mi no ta duda pa bai kana. Mi ke baha, mi por baha i mi no tin duda pa mi baha. Dus whatever ku abo ta sinta kuné, ku por ta bo mester di un tiki motivashon riba dje, e lema aki ta pas pa nos kada unu. Laga nos ban motivá otro, anto mi ta spera ku nan a komprondé un tempu tabata trahando pa biblioteka di Boneiru keda habrí parti anochi, atardi anochi tambe. Mi ta spera ku esei lo por bini bèk pa asina maske ta un bia pa siman bo por bai den un lugá kalmu, kisas bo por kumpra un buki pero den bibliotek tin sufisiente buki pa bo por kuminsá lesa i amplia bo konosementu. I si bo no por yega biblioteka, nos tin esaki tur dia nos ta riba nos telefòn. Bo por lesa riba dje tambe. Si ta hulandes bo ke lesa, si ta spañó, si ta ingles, si ta portugues, si ta chines. E úniko parti ku nos ta mete riba dje un tiki ta e papiamentu, pero kualke otro idioma ku bo ke lesa, bo ta hañ'é asesibel riba internet. Kòrda e ta den cloud, nos tin ku djis akí. No hasié mas difísil, no bai no bai krea opstákulonan ku no mester. Laga nos, riba e Dia Internashonal di Literatura aki, kuminsá awe pa eduká nos mes i uni nan ta dor di lesamentu. Pues, mi ta spera ku nos por a motivá, kuminsá ku mi, nos kada un pa nos por para ketu riba e parti di literatura i kon importante esaki ta den nos bida diario i pa nos tene kuenta kuné tambe ora nos ta komuniká ku otro persona. Semper, semper. Tuma un tempu pa bo konfirmá si e mensahe ku bo ta hiba pa e otro persona, ku bo ta komuniká ku e otro persona, a yega serka dje. I no pensa ku, ah, m'a komuniká bon, fo'i mi punto di bista, dus e mester a komprondé mi. No, laga nos tuma un tiki tempu pa otro i pa nos tin sigur tambe ku e mensahe aki a yega. Pues. Papiando di e Dia Internashonal di Literatura i m'a menshoná su nòmber kaba un ratu pasá, un eskritor hopi hopi konosí ta señor Gabriel Garcia Marquez i tin un un film òf un di su bukinan ku nan a kombertí den un film yama Amor en tiempos de cólera. Mi mes no a lesa e buki ei, dus lo mi tin un bai busk'é pasobra mi ta gusta si kon Gabriel semper ta skibi su bukinan. Ku bo tin ku lesa un tiki mas, no djis lesa pero tuma tempu lesa pa bo komprendé kiko ke men. I nos ke kompartí esaki komo nos rekomendashon di awe pa si bo si bo tin un anochi un tiki rilèks òf abo tin un sita na kas dor ku nos no por sali kas si no ta nesesario abo ku bo pareha ke wak un film un tiki bo sa kuchi kuchi asina pues esaki ta e laga nos chèk e trailer di Amor en tiempos de cólera. This holiday season comes the greatest love story ever told. Based on the novel by Nobel Prize winning author Gabriel Garcia Marquez, Love in the Time of Cholera. I write this very short note to let you know that I love you. I think of you every moment, and our love will triumph. Who is he? He's a nobody. At your age, love is an illusion. From acclaimed director Mike Newell. Your father said we must learn to be happy without love. Experience a love story that spans a lifetime. Over the years, my love remained constant. Is she married? Yes, but I'm waiting for her husband to die. You're crazy. Beyond wars and tragedies. The important thing in marriage is not happiness, but stability. And love. To give a lost love. Fermina, we must see you again. A second chance. 51 years, 9 months, and 4 days. That is how long I have loved you. Is love in the time of cholera. Check e ora bo tin un anochi un tiki rustig asina aki, abo ku bo biña wak e pelikula aki. Prome nos bai pa pausa nos ke komparti ku bo awe tambe nos pronostiko di tempu balido pa awe djamars ocho di sèptèmber te ku mañan djarason nuebe di sèptèmber. Awe i mañan e tempu ta leve te parsialmente nublá i chèns pa algun awaseru. E temperatura máksimo lo ta aproksimadamente 32 grado i e temperatura mínimo mas o ménos 27 grado Celsius. E bientu ta supla moderá. E altura di ola ta aproksimadamente un meter i mei. Dus, dushi weer, dushi tempu pa e djamars, ocho di sèptèmber di awe. Permiti nos bai pa un pausa, ora nos ta bèk, nos ta drenta nos sekshon di entrevista ku nos invitadonan di forma. Bèk un djis. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Cuantu mas? 85? Pone hende perde masha tempu mes. Mes ku ta hende grandi ta paga ku mi karchi. Asina ki si bo por, bo ta hende para masha tantu mes den rei. Kuma para no rei larga asina aki? E shon para e dilanti nan ku boshi den los. Evitá di kana ku sèn kèsh. Anto ku bo bankomatiko, bo por swipe òf chip. Manera ami ki ta na Fuel-Up mi ta bai. Hey, esei tambe tin bèrdat. Ata, mi buer ta yega. Éxito! Ami ta bai Fuel Up. Chip of swipe i djis dal bo smile di MCB. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Awe ta kontinuá riba e djamars aki ocho di sèptèmber 2020. Mi nos a indiká nos tin nos invitado di awe di Fundashon Forma i no solamente ta Dia Internashonal di Literatura pero tambe ta Dia Internashonal di Alfabetisashon den kua for di ayera Fundashon Forma a kuminsá ku e siman di alfabetisashon pa algu mas ku ocho aña òf ta di ocho aña. Nos ta papia un bes aki ku nos invitado ku ta señor Vernon Koeiman. Vernon un felis mainta. Felis mainta, danki pa invitashon Signy. Na great ku bo ta ei pa nos kombersá un ratu riba Fundashon Forma. Vernon, promé ku nos bai riba dikon eigenlijk mi a invitá bo akinan, konta un tiki dikon dikon nos tin Fundashon Forma na Boneiru. Fundashon Forma kuminsá 28 aña pasá pa duna oportunidat na personanan ku di un òf otro forma no ta logra kaba skol, no ta logra un trabou na un manera digno den sentido ku nan no ta haña e trabou ku nan ke, nan no tin e preparashon. Anto di e forma aki a kuminsá ku diferente kurso, a kuminsá un tempu tambe ku skolnan djanochi manera mavo keseinan pa e personanan por haña oportunidat pa logra un diploma y asina bira un mihó ciudadano den comunidad cu un bon trabou. Bo di 28 aña caba? Sí, nos tin 28 aña caba. Wow! Mi ta kere boso tin ku pone un kaminda. Ta algu pa ta proud di dje. E bunita ta ku nos a selebr'é tur aña. Hopi di tur e ocho añanan ku ami tin na forma, tur bia mi tabata den komishon pa selebrá. Tin momento nos ta hasié chikitu, tin ora nos ta hasié grandi. E aña aki nos tabata ke hasié grandi, pero e situashon ku nos ta den a pone nos mester a kanselá. Kel a bira un selebrashon chikitu den nos ku nos. Otro aña si tur kos ta oke, nos ta purba hasié grandi atrobe. Oke. Awor, Vernon, ora m'a topa bo, mi di, Vernon, forma no ta caminda sa tan normal, pasobra boso a tin hopi aña caba, toch, den e cura, loke nos ta yama hospital bieu, pero awor aki boso a muda, unda, unda boso ta? Bon, awor aki nos ta na Kaya Grandi 24, conoci como e edificio di MG Mall, den e piso ariba. E ta un lugar limita, pero ta temporal nos tin nan pasobra nos ta trahando riba nos propio edificio. Nos ta spera cu den corto tempo le tei pa nos por muda. Mi ta spera cu pa e no ta dura mas cu dos aña pasobra ki great lo ta pa boso cumpli 30 aña den boso mes edificio. Esey ta e intencion, esey nos ta trahando p'e. Awor ki nos ta purba custuma, fet nos mes den caminda nos ta, e ta bayendo, nos tin custuma asi. Pero nos ta hasi nos esfuerso pa den korto tempu nos por bai na nos edifisio nobis nobis. Ok. Awor, tin un idea kaba na unda esaki ta bai keda ubika? Sí, pero mi no sa kon mi por bisa bo sa ainda. Pasobra e trabounan ta kanando. Jammer. Nan ta patras di kortina. Pero den awe semper nan ta duna algu, un ñapa. Por ta mas den final dje entrevista nos ta check bek. Vernon, bo sa di 28 aña komo fundashon forma, anto bo sa a Kuminsá pa por yuda personanan por kaba un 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 skol pa asina nan tambe por haña un trabou. 28 aña, mi ta kere boso nan tin hopi historianan great, positivo, abo mes tin ocho aña dus ta basta kaba. Si si bo por bisa mi un di e por ta situashon personanan ku bo ta bisa great esaki si mi ke pone un rato den spotlight. Tin diferente. Si mi kue por ehempel un di esnan di mas bunita ku mi ta haña ta e di e departamento di alfabetisashon. Tabatin un persona ku tabatin su trabou kaba pa hopi aña. Di un forma òf otro un kliente a bin hasi un pregunta kaminda mester a lesa. I pa bèrgwensa el a bisa e señora e ta bai bin bèk. El a bai e no a bin bèk. Ta un otro persona mester a yud'é. Despues dje el a tuma e kurashi el a bin forma i el a. Siña lesa, el a siña skibi di manera ku despues di sigur un dos aña ku el a pasa e kurso ku el a por a lesa sufisiente, el a bira embasador di e siman di alfabetisashon, nos promé embahador di e siman di alfabetisashon i esei mi ta haña un historia masha bunita pa konta pasobra e tabata kont'é hopi orguyoso i den kuminsamentu kaminda nos a kuminsá selebrá e dia di alfabetisashon di e forma ei grandi henter un siman. E tabata tei na tur entrevista ku tabata posibel. Pues esei pa mi ta un di storianan mas bunita ku nos por konta komo forma. Ok, great. Awor, nos tin e siman di alfabetisashon, nos ta riba e dia internashonal di alfabetisashon. Komo komo forma, kon bosan ta motivá un persona pa e por kaba tòg. So mi ke men tin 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 persona ku ta bai forma ku nan mes tin e motivashon pero otro ta ta mira e nesesidat pero e motivashon no t'ei. Komo fundashon kon boso ta tene pa 28 aña kaba motivá tur e studiantenan ku ta serka boso? Mi ta kere ta sinta aserka e dosentenan, e personanan ku ta duna e kursonan, e lèsnan, ku ta hasié na un manera agradabel ku e persona ta sintié kómodo i safe den e espasio ku e ta. Nos klasnan no ta grandi, di manera ku si bo tin un grupo di persona chikitu pa tuma lès, e ta hasié mas fásil pa e persona sintié sigur, sin bèrgwensa pa por duna di konosé sierto kos ku e no sa i por haña splikashon adishonal. Esei ta un manera di motivá. Loke nos ta hasi tambe, nos ta purba dos bia pa aña tin un siman kaminda nos ta bin ku promoshonnan, depende kiko ta e kursonan òf e lèsnan ku ta bai kuminsá. Nos ta hasi promoshon den kaya, den media, nos ta bai radio, televishon, korant, tur tipo di entrevista. Nos tin proyektonan kaminda studiantenan tambe ta kana parti flyer, duna informashon. Anto tin di nan ta asta splika kon e bida na forma a kambia nan sistema di manera ku nan ta mas mihó pará i ku por sigui un estudio despues tambe. Hopi di nan ta, hopi di nan ta. Entonces no ta kaba ora nan kaba forma? No, no ta tur ta kaba. Tin di nan ta sigui. Mi konosé. Dos sigur ku a yega mbo kuater. Ke men tin nan tin di nan ta sigui i e bunita ta ora nan kaba ku un diploma di e departamento di mbo serka nos nan ta mantené e trabou ku nan tin òf asta nan ta haña un funshon un tiki mas altu. Ke men di e ta yuda boost manera nos ta bisa e personalidat di e persona ku e ta fungi hopi bon komo siudadano den nos merkado laboral. Ok. Ora, bo a konta mi ora na e momento ku e persona ta den e fundashon kaba, banda di e promoshon, kon kon e aserkamentu ta? Ami ke hasi un kurso na forma, pero ha, pa mi gana yega e kos ta un tiki difisil. Sí, sí. E ta e ta asina lagdrempelig, e ta asina asesibel pa tur hende? E ta hopi asesibel den kaso ku Nos ta bisa semper si bo tin familiar, si bo tin amigu, konosí ku bo ta bisa por hasi uso di un di e kursonan di forma, bini kuné. Dun'é e informashon, bini kuné, lag'é mira. Nos ta, ora bo yega einan nos ta sinta ku bo den un kamber apart, purba duna bo tur informashon si ta nesesario. Ami prinsipalmente ta gusta kanda laga nan mira kon e ambiente ta, unda ta e klasnan ke ta bai haña lès, ken posiblemente ta bira e dosente ku le ta bai tin mas kontakto kuné. Asina bo ta kibra e ijs un tiki. Di e manera ei e persona ta haña chèns di haña informashon, skohe kiko e ke hasi, anto djeinan e proseso ta kuminsá pa su formashon. Ok, dus bo ta motivá un hende pa si tin un persona ku ke kuminsá òf ke bai pa bin kuné. Awo ami ta mi so, Vernon. Kon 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 mi tin ku hasié? Pasobra mi ke, mi ke, mi ta sinta wak awe aki anto mi ta manera, Vernon, mi ke pero ah pa mi yega. Sí, e ta, Mi si bo bo bèl? ke, si bo ke, e ta bai. Bo por yama semper 717 6949 i bo ta indiká ku bo ke hasi un kurso òf bo ke informashon. Ta traha un sita ku bo. Na e dia di e sita aki e persona konserní ta warda bo ku brasa habrí na porta pa hiba bo paden pa hiba e kombersashon. Asina e ta bai. A ber bon. Nos ta kombersá un bes aki ku Pamela Beukenboom over di e diferente kursonan ku boso ta duna na forma, pero mi ke puntra abo tòg Vernon kon boso ta yega na e kursonan ku boso ta duna. Sin bai den detaye, esei nos ta papia ku Pamela mas aki ratu, pero kon boso ta yega na e kurso di horeka por ehèmpel òf di e kurso di alfabetisashon, a base di kiko boso, kiko ta e kriterianan pa yega na e kursonan? Bon, di mes nos ta konsistí di kuater diferente departamentu. E promé departamentu nos ta bisa ta e departamentu di SKJ, Sociale Kansrijk Jongeren. Aki nan ta spesialmente pa e hóbennan ku pa un òf otro motibu no ta logra e sistema di skol regular. Nan ta haña un preparashon di manera ku despues di un aña, por ehèmpel, nan por stroom door e departamentu di mbo. Departamentu di mbo ta. Duna mbo na nivel unu komo asistente den e sistema di antree. Nos tin sinku diferente profil ku e ta prepará e persona e ora e pa drenta merkado laboral komo asistente. Nos tin departamento di alfabetisashon ku ta prepará e personanan ku no por lesa òf skibi sufisiente pa nan por hasi esaki di manera ku den nan bida diario nan por atendé nan kosnan di bida diario, lesa nan kartanan. nan posnan ku ta yega etcetera i e departamento di kurso kaminda nos ta duna kursonan op maat manera nos ta bisa òf kursonan general manera idioma keseinan. Kon nos ta yega na e sakinan ta a base di e merkado. Nos ta sondia un bia pa aña kiko ta e nesesidat djeinan nos ta traha ku nos tim kon nos lo bai hink'é den otro. Nos ta. Tin komunikashon tambe ku mbo dos pasobra e mester tin kontinuidat si despues foral pa e parti di mbo i tambe Hulanda pa nos por hinka loke nos ta yama e ur den otro di diferente kursonan, diferente opleidingnan pa esaki por kristalisá. E ta un proseso hopi largu. Sí, su papá pia fácil, pero mi mane tur e bai bin nai. Sí, e ta un proceso hopi largu, pero na momento ku e finalisá i bo mira ku e interes ku bo a sondia un òf dos aña promé, bo ta haña e personanan pa hasi esaki, bo ta sinti bo satisfecho pasobra nan mes ta sigui ku e, nos ta bisa snowball effect, di informá ku e kurso òf e opleiding ku mi a hasi tabata asina bon, purba hasi bo tambe. Ok. Ora nos mundu ta digitalisá, tur dia di nobo nos ta hasi mas kos digital. Esei forma tambe ta tene kuenta kuné den su portofol? Sí, nos tin. Den diferente kursonan tin e materia abilidat digital, kaminda bo ta siña atendé prinsipalmente ku e laptop òf e kòmpiuter. Despues bo ta haña un kon bo ta atendé ku internet. Tin den e departamento di alfabetisashon nan ta siña bo tambe kon ta traha ku e telefònnan inteligente. Wow, interesante. En bes di nos ta purba duna informashon di manera ku e persona por ta pará riba su mes tambe hopi independiente sin ku tur ora e mester pidi yudansa di otro persona den e mundu digital. Ok, awor boso tin un grupo mínimo di edat òf máksimo ku por partisipá na forma? Bo mínimo nos ta kuminsá ku diesocho pasobra forma ta edukashon pa adulto, pero tin esepshonnan ku hóbennan di diesshete òf diesseis aña tambe por disfrutá di e benefisionan ku forma tin, pero esaki ta sosodé tambe via otro proseso di leerplichtambtenaar, ke men di e ta duna nan un dispensashon pasobra nan ta mira ku kaminda nos ta, nos lo por ofresé nan algu ku ta fasilitá e proseso di siñamentu serka nan. Ke men di mi ta bisa nos ta diesocho plus, no ta importá kon grandi bo ta, pero tin esepshon pa esunnan di dieseis i diesshete aña tambe. Ok. Pues fo'i ora sorry wak awe anto bo ta bisa ey Vernon a bisa algu ku ta interesá mi ey òf mi ta ama tende hopi bia di forma pero mi no a tuma e kurashi ainda pa tuma kontakto e number di telefòn ta shete unu shete seis nuebe kuater nuebe i mi i djis aki rato nos ta haña mas informashon tambe mas detayá di e kursonan pa asina bo por kisas hasi bo eskoho kaba for di awe right Vernon promé ku nos bai pa e pousa mi ke tòg hasi bo e pregunta aki pasobra bo ta un persona ku ta gusta motivá bo ta un hende ku gusta saka e mihó for di for di otro persona. 22% di alfabetisashon na Boneiru. E ta un sifra ku ora mi a tende mi mes a keda un tiki impaktá paso mi no ta eksperensiá asina, pero bo sa si bo sondeo des di un kaminda bo sa informashon kon nos por yega pa baha e porsentahe aki. Kiko kiko nos mester hasi? Banda di loke forma ta hasi kaba, komo pueblo kiko nos tambe por kontribuí kuné? Bo tin diferente programa ta andando den komunidat kaminda bo ta atendé ku lesamentu òf skibimentu. Ta importante pa na momento ku e diferente fundashonnan aki tin nan aktividatnan bo forma parti di dje, haña informashon pa bo sa kiko i kon. Lesamentu ta importante bèrdat. Tin un fundashon ku su lema ta un mucha ku ta lesa ta bira un adulto ku ta pensa. Por ehèmpel. For di chikitu bo mester kuminsá stimulá muchanan pa lesa. Mayornan stimulá nan pa lesa di manera ku ora nan bira grandi nan ta sinti nan hopi bon den e mundu ku nos ta bai mayoria kos digital aki ku ta lesa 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 so. Atendé ku e instanshanan e fundashonnan ku ta atendé ku lesamentu i skibimentu mi ta kere ta un di e mihó maneranan pa bo por eliminá òf minimalisá e analfabetismo ku ta konsistí na Boneiru di 22% di e poblashon. E ta hopi bèrdat, pero ta tiki tiki e ta bai. Segun nos ta yuda forma e personanan pa nan por siña lesa òf skibi mihó, e ta minimalisá. E ta un proseso ya nos tin diesdos aña ta hasié, kaba ke men di nos ta mira e resultado pero ta tiki tiki ta bai. Awo, mi ta hasié tòg por ta bon bo kontestá mi, pero bo sa a mira kaba ke porsentahe aki a baha den último diesdos añanan ku ta bezig ku e siman di alfabetisashon aki? Bo sa nos nos ta mira pasobra nos ta hasi e kurso, pero e investigashon konkreto manera a stipulá e 22% Ainda nan no a hasi e kontinuashon di esei, ke nos no por bisa kon e ta awor aki. Pero mi ta kere el a basi. Kuantu? Mi por bisa. Pero nos tin ku chèk ku CBS pa nan hasi e investigashon i rápidamente, pasobra mi ke despues di dos aña nos mester a baha bai 20% ban pa mi. Pero masha masha danki pa bo tempu, hopi éksito den boso lokalidat nobo Djis Puñapa, anto nos ta keda pendiente sigur pa den momento ku boso tin ku bai den boso mes edifisio i ku kiko ta Ku for di awe nos por yuda boso kuné, nos ta habrí semper p'esei. Danki pa invitashon i mi ta spera ku tur persona ku ta interesá den hasi algu òf tuma informashon òf forma tene kontakto ku nos via number di telefòn 7176949 òf bishitá nos Facebook page Fundashon Forma. Danki pa invitashon Siegney, nos ta topa. Nos ta topa sigur sigur. Anto nos ta bai pa un pausa, sora nos bin bek nos ta kombersa tambe ku señora Pamela Beukeboom riba e diferente kursonan ku Forma por ofresé. Bek ku djis den awe. sintonia di Dutch Caribbean TV. JC Herrera NV. e distribuidó di e mihor produktonan di bebe na Boneiru, ta ofresé bo un variedat amplio di produktonan manera e awa di koko sabor original Vita Coco, e awa di soda Royal Club den diferente sabor, e refreskante malta Vita Malt i e bibida Monster kargá ku hopi energia i tambe awa mineral di mas dushi na mundu, Pana, i e liña kompleto di San Pellegrino. Bisa ku e avion ki tin mag di bai laira, ni maske shen piloto bin mas di bul'é, e no por bai ku ne laira. Na chikitu nunka mi a pensa ku mi lo ègt bira piloot. Tur ora mi mira un avion pasa den laira, mi ta wak ariba. Nan ta puntra bo, no tuma mi na malu, kuantu aña bo tin? Un pasero ta yega den avion, e ta puntra mi, Unda e piloot ta? Bo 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 tin un responsabilidat hopi grandi pa ku e pasaheronan. Tur estudio ku ta partikular òf no ta kumpli ku un kualifikasi doshé ku Hulanda ta rekonosé no ta bini na remarke pa finansiamentu di estudio. Tende, e kos ku nan ta hasi ta peligroso. Dus si bo mira pa di fout ku ta wòrdu hasi si bo ta konta bo mes. Fout trae fout garafal el a stapel nan op mi e den. Retraso, senti ora no por keda afó. Bon. Dus e dos kosnan huntu a pone ku e avion. Si e meneer lo bira bai bèk, e meneer lo tabata na bida awor aki. E momente kosnan a kambia, hosi nos ta kuminsá wak weight and balance. Duna tròt, promé ku bo sa bo lanta, speed ta bai, ko kuminsá pita, altura ta bai laga bo. Wow, un dia ami lo ta esun ku ta mandehando e avion. Ora bo ta baha bo ta mira laman ku seru einan, e ta erg challenging tambe. Pa bo pusha nanishi bou, despues bo ta lan hisa e nanishi bek pa bo baha mesora. So bo tin ku zorg pa bo para, so si bo no para na ora, bo ta drenta laman. E efekto di Covid 19 ta ku tur kos ta totalmente plat den e mundu di aviashon. E problema ta ku ora un avion crash for un grandi a muri 400 hende un dia. Mas mas malu ta corona ku aviashon ku avionnan. Awe ta kontinuá riba e djamarsa aki ocho di sèptèmber i manera nos a indiká nos tin dos sekshon di entrevista awe sí pasobra Fundashon Forma tin hopi informashon pa kompartí ku nos. Den nos promé sekshon nos a kòmbersá ku koordinadó di kuido señor Vernon Koeiman i awor nos ta bai kòmbersá ku señora Pamela Beukeboom ku ta koordinadó di estudio pa Fundashon Forma. Pamela, pa bo tambe bon dia i bon bini den awe. Danki. Danki pa e invitashon. Nos ta apresia esaki inmensamente. Krei ku boso t'ei. Vernon a konta nos hopi amplio kiko forma ta pa kiko forma ta para p'e i mi ta kere ta importante un ratu pa nos pasa tambe riba e oferta ku ku forma tin di kursonan pa e aña eskolar aki. Sí, eksaktamente. Nos spesialisashon ta nos idiomanan ku hopi hende ta interesá den dje. Especialmente papiamentu, hulandes ku ingles i mas tantu ta hendenan ku ta habla español nan ta aserká nos, pero tambe e hulandesnan ku bini djafó tambe ta bisa hey nos tambe ke siña papiamentu, nos ke komprendé. I despues e parti hulandes ku tambe ta e habla spañolnan pasobra nan sa ku ya nos ta parti di Hulanda i ta importante pa bo sa di e idioma i nan tambe ta aserká nos i mi mester bisa ku e interes ta haltu. Pues e idiomanan ku ta ofresé na Fundashon Forma ta Papiamentu, Hulandes ku Ingles. Sí. Anto kua ta e nivelnan ku ta duna e idiomanan aki? Nos ta kuminsá na e parti básiko ku ya laga nos bisa un ku no ta komprendé atòl, despues ta sigui e parti intermediate laga nos bisa i despues e parti avansá. I mi mester bisa tambe ku vooral e parti di Papiamentu nos a haña tambe Interes den ortografia i gramátika. Pasobra awendia tambe bo tin ku skirbi ku kosnan asina i nos a wòrdu aserká pa esei tambe i sigur nos ta bai ofresé esei. Ok, dus mi mes ta keda pending riba e Facebook di Fundashon Forma pasobra mi ta tine tambe pa trese dilanti mas aki ratu e parti di ortografia pasobra hopi bia nos ta papia papiamentu por ta nos por papi'é basta bon pero e ortografia si Ku aksènt grave, ok, nos ta lag'é te einan pa awe. Ok, Pamela, banda di e di e idiomanan, kua ta e otro kurso ku ku ta importante ku bo sa duna? Sí, nos ta ofresé tambe di rijbewijs ku nan por parse hasi e parti di teoria serka nos i nos mester bisa ta mayoria hendenan ku a Sea ku ta studiando serka nos òf a studia ta aserká nos pa esei, pero tambe otro studiantenan, kursistanan ku ta interesá. I tambe nos tin tour guide. Ora, nos bai bèk riba e parti di rijbewijs. Sí. Paso, kiko presis nan ta hasi den e kurso ei? Dus boso nan ta pasa henter e buki di teorea, teoria di rijbewijs ku nan den e klas òf? Sí, pero nan ta haña tambe na audio, dus ku nan por, i awendia nos tin smartphones, dus nos ta pone nan ku nan ta bai na kas, nan ta tene situashonnan, nan ta tene e bòrchinan, dus nan ta haña tantu visual komo audio. Anto nos ta regel tambe tur e parti eksamen, dus nos mes ta regel ku biro rijbewijs, dus nan mes no tin ku hasi esei. I despues ya nan ta prepará e ora pa nan bai traha e eksamen. Ah, ok. Dus awendia no tin excuus mas pa por minsa. No, no. Fundacion Forma anto bo sa mes ta yuda nan kesey. Si. Tour guide. Tour guide, si. Eigenlijk nan a cambia haci Bonaire in depth door cu tour guide tabata expliciet pa hendenan cu ta duna tour, pero nan bisa no. Eigenlijk e ta mas sera conoci cu bo lugar. Tur cosnan laga nos bisa. Nan ta para ketu na sierto matanan, kibra hacha, sierto paranan, trupial ku kosnan asina. Nan ta bai den teoria, pero tambe nan ta bai afó den práktika mustra sierto lugánan. I nan ke hasié no solamente pa tours, pero tur kaminda, pasobra Tur hende ta aserká un turista, anto un voorbeeld nan ta puntra, ta dikon e strea den bo bandera? Awor bo ta keda ku bo mond vol tanden para. Strea? Sí. Dus, ta p'esei nan a kambia e nòmber di tour guide a hasié Bonaire in Depth, pasobra pa bo ser rekonosí ku bo isla no solamente persona ku ta, pero tur hende pasobra riba kaya tur kaminda i bo mester sa di bo konosé bo lugá. Pero awor e Bonaire in Depth Ta wòrdu ofresé tambe riba djasabra òf ta den siman parti anochi? Sí. Mayoria di nos kursonan ta atardi bek anochi, pero toevallig esaki tambe ta riba djasabra, paso ora bo kore den siman ta un tiki vervelu mirando e drukte, anto wikènt un tiki mas tur hende ta hasi nan trabounan na kas ku kosnan asina. I nan ta kore wak e lugá, duna splikashon, kosnan asina. Ok, pues e rei esunnan ku ke sa mas di Boneiru, ke konosé Boneiru un tiki mas profundo, Bonaire in depth, ta esei landa den gròt tambe tin? Esei ainda no, pero nos por ke si. Pone den, mane bolo. Esei tambe no ta problema. Of e ta un estudio apart. Sí, tambe nos por hasi. Exactamente, nos ta hasi un curso di gròt. Ok, great. Banda di Bonaire in Depth, kiko mas boso ta ofresé? Nos tin, nos ta trata tambe huntu ku credits. Nos ta hasi e parti di ondernemingsschool ku ya ta konosí pa algun hende ku ta si bo ke lanta bo propio empresario. Empresario. Sí. Anto nos ta traha hasiel ofresel huntu ku credits. I nos tin un par di aña ta hasiel huntu ku nan i nos mester bisa e gruponan ku ta tin tabata. Succesvol den sentido ku nan a lanta algu i nan ta bayendo bon. Nan a bira empresario di bèrdat anto? Sí, pasobra e intenshon di e kurso ta na final bo mester hasi un bedrijfsplan. Anto si e bo ke sigui serio bo ta entreg'é na credits mes, pasobra ya bo ta bini na huis kaba pa e fiansa. Credits mes ta yuda ke finansamentu tambe. Sí, yuda ke parti tambe. Anto dus esei tambe ta algu nos ta ofresé. Abilidatnan digital tambe manera mi kolega Fernon a kabi bisa tambe nos ta ofresé. Nos ke bai kuminsá tambe ku idioma spañó pasobra tin hende tambe a aserká nos pa esei i nos no ke laga nan afó. I Pero ki mi tin un komponé pa abilidat digital? E ta kon mi ta sign up pa un mail, kon mi ta traha un email address, un Facebook account? Kiko boso ta hasi den abilidat digital? Esei tambe tin su nivelnan, den básiko, intermediate ku avansá. For di eigenlijk sende un computer, bai unda bo tin ku bai na settings, si bo ke add un printer, i despues di esei tambe Word, Access, PowerPoint, Excel, pasobra awendia tur e kosnan ei nan ta pidi, ey bo por traha den Word, bo por traha den Excel, anto tur esun ei riba e diferente nivelnan. Ok. Sí. Dus eigenlijk forma no ta solamente manera nos a tende un rato pasá pa e personanan ku ta ke kaba skol, pero tambe ta pa personanan ku ke avansá riba sierto tereno. Eksaktamente. Nos ta, esei ta eigenlijk e departamento di kurso. Bo sa ku bo ke avansá, bo ke upgrade, anto bo ta bisa, ey, bo sa eigenlijk mi a hasi ku un par di tempu pasá, Pero tòg mi ke atrobe pa mi refresh paso e ta bon awor aki den mi funshon aktual forma ta ei pa nos. Awor por ta ami ta pens'é dus por ta tin otro persona tambe ku ta wak awe ku ta pensa bo tin Microsoft 365 ku ta algu nobo anto ku ya tur hende bezig ta stap over pasobra ta digital bo por traha aki bo por traha aya dus e ta masha dushi masha gezellig pero no ta tur hende ami no sa presis. tur e featuresnan komo tin ku traha ku tur loke e programa ta ofresé. Exactamente. Ta algu tambe ku lo por bini den e abilidat digital seka forma? Sí, sigur. Manera antes manera mesun kos ku ora di duna presentashon antes ta PowerPoint, awor ki tin Prezi, tin tur e kosnan ei. Dus esei tambe ta kosnan ku nan a puntra paso el a bira un tiki mas interesante, no ku PowerPoint ta laf, pero Prezi bo por hasi yen futures ku kosnan asina. Kasi kasi un pelikula. Yes. I esei tambe nan a aserká nos ku hey, esei tambe por bin parti den abilidat digital? Sí, sigur, pasobra e ta un abilidat digital. Ok, dus nos tin ku keda pendiente atrobe di e page di forma. Sí. Dus, des banda di abilidat digital, e parti di empresario tambe boso tin kurso pa nan. Nos ta den e siman di alfabetisashon. Kiko nos por, òf kiko ta e programa ku Fundashon Forma tin pa e siman di alfabetisashon aki? Bon, awor aki nos a kuminsá siman pasá nos a, ayera nos a habri ku un un video, e bida di Lisa, ku ta konta kon un mucha a lanta, eigenlijk nunka no a lesa, nunka no a skirbi, su mayornan tampoko. I ya, el a lanta asina ku su famia i sigui bai. I esei eigenlijk ta nos ke konsientisá tur hende ku kon importante ta pa e parti pa bo por siña lesa i skirbi pasobra ta hopi importante den bo bida. I sigur awendia tur kos ta awendia ta eksigí ku bo mester esei. Dus pa medio di kosnan visual, videonan asina nos ke konsientisá e hendenan pa ya bini serka nos tuma e stap. I un ex studiante di Alfa di nos ta hasi hasi e promoshon den e videonan ku nos a haña hopi great. Sin miedu, sin duda, tuma e desishon anto pa nan por aserká nos. Ok, dus esei ta e parti di e siman di alfabetisashon. Ku e siman aki tin hopi mas promoshon rònt di dje, pero ta algu ku forma tin henter aña. Sí, sí, pero awor aki nos ta ègt pone e focus riba e videonan pa pa konsientisá nan pa nan tuma e Sin duda tuma e stap mane ku e lema ta bisa mi ke mi por. No duda. No duda, dus tuma e stap i hasiele i djis nos tin hopi medionan di aserkamentu, bo ta bèl, bo por manda un mail, bo por manda un mensahe via di nos Facebook pagina si bo no ta durf di bini. Anto despues tiki tiki e nan ta aserká bini serka nos. Ok, tin un kurso mas ku lo bo Ke bisa ku nos a lubidá di menshoná? Lokual nan tambe nos ta ofresé ta hobby cursussen, laga nos bisa. Kose? Kose, metselen, timmeren, tambe ta kosnan ku nos a yega duna den pasado i tambe ku nos ta ofresé tambe. E pregunta ta bai bira si, kon boso ta hasi tur e kursonan ei riba un un edifisio einan òf tin dje eseinan ta tuma lugá pafó? Sí, sí, tin par di e lès lokalnan? Sí, sí, tin par tambe ku kompanianan ta aserká nos pa duna, anto ora nos ta hasi op lokatie. Anto e ora esei tambe ta un ròl pa ku espasio ku ya e ora nos no mester usa nos mesun lokalnan pero nos por hasi op lokatie tambe. Ok. Anto unda nos por haña tur e kursonan aki pa por ta por ta di persona ku no ta keda kòrda tur ku nan por bai bèk rekapitulá òf laga un hende yuda nan lesa kiko tin pa nan por tuma un desishon? Fundashon Forma eigenlijk tin dos Facebook pagina, Fundashon Forma mes i tambe Forma Kursonan. I riba forma kursonan nan por mira e kursonan ku nos ta ofresé. Ok, forma kurso òf kursonan? Kursonan. Kursonan. Sí. Dus riba forma kursonan nan ta pone tur e kursonan ku tin awor aki i kada un kurso nobo ku ta bibin? Sí, nos ta promote tambe via di nos Facebook página. Ok, pues e hòbinan bo tin ku keda pendiente pasobra no tin un sekuensia awor aki kla programá kaba di kiko ta bai kuminsá ki dia. Sí, eksaktamente. I tambe segun e interes, si nos mira hey nos tin un grupo, nos por forma un grupo, nos ta promote esei tambe pa e por bira mas grandi. Pues e mensahe ta si abo ta sinti falta di un kurso òf bo ta sinti falta di un opleiding ku bo ta bisa e lo ta great pa nos hasié na Boneiru tambe òf ku bo mes por ofresé pero bo no tin tur e abilidatnan e logístiko pa por kumpli esaki, aserka forma tòg? Eksaktamente, manera bo di. Ok. Pamela, promé ku nos sera, mi ke tòg komo koordinadó di estudio bo duna un lastu palabra, un lastu mensahe na tur ku ta wak nos via di awe pa nan aserká boso pa asina, manera bo ta mira, ami mes ta tene dos tres kos ku mi ta bai bini. Pa nan tambe por sigui desaroyá nan mes. Sí. Asina mi ke bisa tur hende, manera ku nos lema di alfabetashon ta bisa, Mi ke, mi por, no duda, aserká nos, tuma e promé stap, anto bini nos tin tantu kursonan ku nos ta ofresé, i si nos no tin semper nos por krea kursonan tambe. Dus no duda, djis aserká nos i nos t'ei, tur nos koleganan t'ei ku brasa abrí, porta abrí, bentana abrí pa yuda bosnan. Danki Pamela. Masha masha danki. Prome ku nos despedí nos edishon di awe pa djamars ocho di sèptèmber, mi kier a kompartí esaki tambe ku tur mi televidente. Fundashon Akademia Papiamentu ta bai organisá entrante otro siman djaluna un kurso den bo bario di ortografia i nan ta kuminsá den e bario di Rincon. Bo por registrá te ku djabièrnè awor dia diesun di sèptèmber na number di telefòn shete ocho seis 60 16 òf bo por manda un email tambe via academiapapiamentu apenstaartje at aroba gmail punto com. E ta kuminsá shete or di anochi pa nuebe or di anochi, dus diesdos sekshon di dos ora ku ta kuminsá djaluna dia dieskuater di sèptèmber. Si bo ta biba den e área di Rincon anto bo ke traha un tiki riba ortografia, bo ke mehorá bo papiamentu, esaki ta un oportunidat. Anto kòrda sigui tambe e Facebook page di Fundashon Forma òf di Forma Kursonan pa asina na momentu ku Forma tambe tin su kurso di ortografia nos por join den esaki. Pasobra esei por ta un tiki mas den área di playa toh? Sí. Ok, esei lo ta un tiki mas den área di playa. Mi ke, mi por, no duda. Ku esaki mi ke sera e edishon di awe pa awe djamars ocho di sèptèmber i mi ta spera ku nos ta tene esaki no pa awe so, pero pa tur dia di nos bida lanta meinta wak bo mes den spil anto bisa, Mi ke, mi por, mi no ta duda. Pasa un dushi dia i nos ta topa mayan sigur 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 den awe te mayan ku poder di Dios.